Tsali khu 266. Tsali khu 266. Tsali khu 302, 302. Tsalikhu 344. Tsalikhu 344. Jisu Khrista u rhakelieu kenei se Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüya we. Uko kerüsuo tei hau nu, u kichamia keseko vor uko kekrotho ba. Office bearersko mu merei bu nu kebako, nieko vorkelie la kenei nu nieko zelieya we. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor. Tsie tsali nu uko tashüketuo, baza kese Enoli Mhasivonuo Kesiezie mu tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie, mechü tsali khu 240, 240. Ngulie ta ro, pete sie thanu. Zhapu die bu kesheso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eno Zakielatuo Yiese, deacon, Ketholeshü Keweu nu. Eno Li Khriezokho Tsikha, Ketholeshü Kesau. Kecha kechü, Eno Vipralhou Kesiezie, deacon, Krüde Kehou Keseu. Miali pfhe, Eno Kekhrieyie Belho, tsie uko bu kesheso di puotei selietuo. A tsiedo phrüpie u kezashü kenyü liro, Jona leshüda nu, thuthe 1 nunu 17 ketso. Puo tsügei thupie kebau ro hamhie thupie ba. Jona Ukepenuopfü ki tatatuo kesie. Siro Jona Jihova die Amitai nuou Jona ki vor di sie, Ninevi nu, Ninevi rüna kezhau nu mhai voliecie, sidi sü petsokecü siashülie. Kekreilamonyü uko rüzhü a mhodzü nu khor bate. Kerüzhü a mhodzü nu khor bate. Derei Jona mhodzü nunu, derei Jonae Jihova mhodzü nunu ta rüsü Tarsis nu votatuo sie. Sidi puo Jopa nu kelie tse ru puo Tarsis nu votuo ketha ngulie. Süla puo ru zha chüwa mu Jihova mhodzü nunu tatatuo di mia ze Tarsis nu voketuo la sügei pfhülie. Derei Jihova khriedi ketsepie dzükezhau mhoshü, sidi dzükezha nu tei rükrie rükhrie pie kemerie chü ru hechawa thenyü sie zota. Sitse ru kethumiako michieta, sidi u thuo u rhuou kie phreta, sitse ru siro ru bie kemejalieketuo la uko mhanyako kelhoupie dzükezha nu shüwa, sirei Jonae ru nu lelie sidi ze chü zhüta, sitse ru nu kezhau puo ki vor di sie, no kiüdi ze chü zhü zo ga, sielie di n Kepenuopfü kiliecie, siliro Ukepenuopfü n dze, u dze rükrashü di u bu katamolietuo nhie. Siro ruthuko sie huoniehuo se vorlie, uko dape khe. Sitse supuo la mha kesuo hau u gei vor te si, silietuo. Süla uko dape Süla uko dape sitse Jona za nu parta. Sitse uko puo ki kiüdi mha kesuo hau u gei vorte shi ha. Hie ki pucie, no mhatho ikecü puo chüya ga, no kirapuo nu vorzhü ga, no n seyie kikecü puo ga, siro no kiramia ga? Sitse puo sie, a Ibrimia puo, a Jihova teigei ketuo Ukepenuopfü dzükezha mu kijü keso chükeshüu rüsuoya. Sitse themiako michie kechüta di sie puo puo ki, no chüwaketa hau kedipuo ta ga? Kekreilamonyü themiakoe puo pukeshü mhie di puoe Ukepenuopfü mhodzü nunu tata kezhü silieketa la. Sitse puo uko ki, dzükezhau bu hie gei mha menelieketuo la hieko bu n pie kedipuo chüwa morosuo ga? Kekreilamonyü dzükezhau rüpfhü kemerie chü mimia ta keta la. Sitse puo uko ki, a chükelhoupie dzükezhau nu shüwacie. Sitse dzükezhau nieko la zeitatuo. Tei rükrie rükhrie kecü hau la nieko gei vorta cü la. Sisierei themiako süu bu kijüu keso nu vorlietuo ru thu thetho chü derei uko chülie lhota. Kekreilamonyü dzükezhau rüpfhü uko gei re mimia ta. Sitse uko Jihova ki sia di, Hei Jihova, hie n ki chaya, hie ngumezhie di themia hau la hieko bu kajüta hiecie. Sirei kejo kejü thezieu pie hieko gei shü hiecie. Kekreilamonyü no, hei Jihova, n medo mhie chüwate. Süla uko Jona chülie sidi puo kelhoupie dzükezha nu shüwa. Ru dzükezha rüpfhüu la zeita. Sitse themiako Jihova prei kechüta. Tsiu uko rüsuo chüpie Jihova tsü, sidi uko die rhashü. Derei Jihova Jona mezhülie ketuo la khuo kezha puo keseshü, mu Jona teisozha se, tsiu teizizha se khuo va di nu zhü. Süketso. Johan thuthe 17, khusokhu 6 nunu 19. Johan thuthe 17, khusokhu 6 nunu 19. Puo tsügei thupie keba, Jisue pethakelieko la chakecü. Khusokhu 6 nu, no kijü hau nunu themia khapie a ketsüko ki, a n zau pie pesi pengushüwate, süko n vie ze, mu no süko khapie a tsüshü, tsiu ukoe n die ze vor zo. Uko tsiewe no mha khapie a ketsü peteko n kinu vor zo kecü siliete. Kekreilamonyü no se a tsükeshü dieko a pie uko tsüshüwate, mu uko süko zelie. Sidi ukoe a n kinu vor kethota zo kecü siliete, mu uko noe a ketseshü zo cü pelete. A uko sünu chaya, a kijüu sünu chaya mo, derei no pie a ketsüko sünu chaya. Kekreilamonyü ukoe n vie, a vie pete n vie, mu n vie pete sü a vie zo. Mu a uko geinu zayie chü bata zo. Tsiu tsie a kijü nu ba salie lhote, derei uko kijü nu ba zotuo, mu a n kinu vorta zhie. Kemesa Puou, no khapie a tsükeshüko, süko bu avu tuoi puo chülieketuo la, no n za nunu süko rüguo ze tuoliecie. A uko ze ketuo chie, no khapie a ketsüko, n zau nu uko khapie baliete. A uko rüguo se tuo zo, mu ketho die bu tsilieketuo la, kata ketuonuou zo kemo sie miapuorei pejüwa mo. Derei tsie a n ki vortatuo bate, mu a keneiu bu uko kechu chülieketuo la, kijü nu baluokecü nu mhako pushüwate. A n dieu se uko tsüwate, mu kijüu uko ngumetsüya. Kekreilamonyü a kijüu nunu vor kemo tuoi, uko rei kijüu nu mia mo tsü la. A n bu kijüu nunu uko chü seta monyü, kerüzhüu kinu uko rüguo se balie nu di chaya. A kijüu mia kemo tuoi, uko rei kijüu mia mo. Kethou se uko chü kemesaliecie, n dieu ketho zo. No a ketsepie kijü nu keshü tuoi, a rei uko ketsepie kijü nu shüwate. Uko bu rei kethou nunu u chü kemesalieketuo la, uko la a thuo a chü kemesa se tuo zo. Uko keze kenu rheli Kepenuopfü ki u mezhie melotuo we. Hieko chü hieko rheikeshü, hieko rüguo seketuo kekhrietho, kemesa kerhei puo Jihova. Teisozha hauha, bavüdo hau la rei hieko n pezieya, n tsheya, n kekhrie ngukemezhie la nu Niepuu no n teiso tenie ki pethu peso pezie pie hieko va peziekeshü rübei zo monyü, hieko rüguo khruohi pekru kela se tuo, hieko bu tsie themia hacoa thede puo, n nuonuoko bu n kekhrie rükra di, n tsheshütuo, n thezieshütuo, mu n rüsuotuo di, no hieko ze vor di hieko bu n mhodzü nu bakelie hako la rei hieko n pezie mu, n tshe mu, n thezieya we. N kekhrie la zo, no hieko ngukemezhie la zo le. Niepuu, n la motuo kecü sie, supuonie puothuo kepuo kevi kekuo geinu, vi shürho, rhei di vor di teisozha hau bavüdo hau rei tsolietuo mu. Hieko miapuorei hieko kevi kekuo tuo mo le. Hiekoe chüzie mo pfü zo kecü la Niepuu hieko vi shürho ba rei, kezhü keze kerüli chüta di, hieko la sier di, teiso kesa rei ngu motaya se. Derei Niepuu, no tsiedo hieko n nuonuoko n mhodzü nu vorkelie hakoha, hieko bu n kekhrie, n kezha kevi hakoha si salie morokesuo. Hieko bu hieko kelhou khapie n tsü mu n die ze nu lhou la salie morokesuo. Hieko bu n zapu chü sashü morokesuo la, no hieko ze vorkecü, hieko bu n kekhrie hako rükra le pesüshücie. Niepuu, Tsiedo nuonuoko mhodzü nu vor bakecü, hiekoe chüzie mopfü zokecü la, hiekoe ketha chü kephoumamia zokecü la, hieko tsopfhü kekreikecü rei se di mhodzü nu vor ba. Huomia Niepuu thenu kemezhie, thenu tsopfhü, u pie mesi re, u dzüzi u dzüku di, n bu pie lhoushünu di mhodzü nu vor batie. No hieko mia puo kecü rüli kesiu se ru, hieko pie kemesi kere. Mia si tsi si tso kemo kerei a Niepuu no si mu ngu ru. No Niepuu hieko pie lhouwa di kerüli pie, n nuonuo süko sü tsü mu khroshükelie chücie. Thedzü zi, thedzüku, thenu suo, thenu tsopfhükecü huo nyi me, thenu luolie kere shikecü huo nyi me, no thenu thu kepeluo khapie u tsü mu, kerüli mu kemerü pie u tsü di u bu n geinu. Niepuu thenu thu kepeluo rei ngu lalie di u bu n za nunu u nei u dzüzie di lakelie theja pie nuonuoko tsücie. Themia huo Niepuu no u khriekeshü, kethezie kepezie se di, Niepuu n pezie we kecü se di mhodzü nu vor ba we, hieko no hieko khriekeshüko la n pezie we, hieko n thezie shükecü, hieko n thezie zhü we, hieko n tshe zhü we, hieko n rüsuo zhü we, hieko n za pu chü di lhou zhü we. No japie hieko kecü kemhie di hieko bu, hieko rhie, hieko teitso chü di, lhou pevi pie, lhou menuo pie, n za pu chü mu, n khrie n tshe n rhu di, n lie chü volieketuo, kelhou kevi lhoulieketuo theja pie nuonuoko tsü mu khro phreshücie. Niepuu, no japie hieko tsükeshü, puotei kevi teiki, hieko bu hieko rhie chü di, lhou menuo pie mhodzü nu süshü di hieko bu n za pu chülieketuo hieko khroshücie. Hieko bu tuoshüliekevi teiki, tuoshülie. Pushüliekevi teiki, hieko bu pushüliecie. Mia khrie mia khruohiliekevi teiki, hieko bu mia khrie mia khruohishüliecie. Hieko bu tuoshüliekevi teiki, tuoshüliecie. Kekreilamonyü Niepuu hiekoe, themia ketsa kechie teiu hieko ki vorta ro, themia kechükenyü chü di, kechüzhü nu zhü cütaliro, themia kesia kejü chü di mekhru nu cüketa sie nu, mia puorei la sier di, Niepuu n za pu chülie mo ru. No japie hieko tsükeshü, hieko bu kevi keshürho teiki, n la lhoushülieketuo, n za pu chüshülieketuo, hieko rhie chü di hieko bu, Niepuu n kekhrie, n kedietho kemetho za pu chülieketuo, no japie hieko mia puo tsü mu, hieko mia puo tsü khroshü mu hieko chü pekuo hieko chü ketepfu sashükelie chücie. Niepuu, hieko bu n mhatho n mharhü, lhe nu zoko geinu shierei mhasi mhale pesukelie theja pie hieko tsücie. Hieko tsiedo tei nu shierei teisozha kere puo, tei rükrie rükhrie pie mha peteko he kenyishü, mhako peteko he kezakezhishü. Hie tsüko teikhrie tsüko tsü rei ze kese di, hieko tsüko tsü rei metsü, tsüko la rei hieko dzüzi kecü rei chü vorlie. Di Niepuu, n mharhü n do, n mhathoko sü ngo thor se. No siboko he kenyishü, nhako he kenyishü, puo si kepfü khe, puo si Niepuu puo par kecü kheko bu Niepuu, no süko sü he kezapie, thechü lukia ki süsü di, Niepuu no tei rüpie, süko sü petse lashü di süko bu, tsü mu the mu lhou la sier di, nha puo kezivi rei puo pie hieko va, nu va pemeshüya. Nha siko bu rei sier di Niepuu puo si vü rüchülie di, hieko tsü va rei. Nha nu Niepuu khunuoko shierei perako zo shierei tsa va chüshüya. N mhasi mha, n mharhü n doako kedi thete za mu vi shi. Niepuu no hieko kelhou rei chü kenyishü, sidi n kerhei dzü rei pie hieko kelhou va petse lashü di, hieko bu rei Niepuu hieko si kevi vü rüchükelie. Mu sidi mia bu hieko kelhou geinu u neikelie, u va kepevü ngukelie, no theja pie hieko mia puo tsü kelhou nu, n theja pie hieko tsü hieko khro phreshücie. Niepuu, no japie hieko tsükeshü, n thejako se di tsiedo vor di mhodzü nu ba. Niepuu, no nuonuoko, mia puo kecü ze vorshükelie kemhie di, hieko mia puo kecü rüchü mu hieko khro sashükelie chüliecie. Tsiedo Niepuu, hieko kichamia, BBCC kitsatie nu shierei, thepie kepfümiako hieko ler di n mhodzü nu keze n rüsuo ba. Niepuu uko kevor la rei hieko bu rei theja ngukelie tei chücie. Mu uko bu rei vor di hieko kepekrokecü hau geinu uko bu rei theja kesa ngukelie tei chücie. Hieko bu sidi puotei kezha keviako ze ngukelie se di hieko bu kenou silie, keperolie, kepenuolie, kekhruohi kekhoya di hieko bu no puotei kevi pie hieko tsükesako se di n zhapu chü pezha pecha sa vokelie, japie hie kichamia keseko rei tsü mu, japie hie Khedi kehou rei tsücie di n ki cha we. Tsiedo, Niepuu hieko n rüsuo kekreikecü chü voketuo peteko nu, no n thuo hieko ze balie di, hieko khro mu hieko chathashücie, n nuou n kituo, Reverend Doctor Rükovilie, n ketho kerhei dieko se vor di, n nuonuoko rüchüshütie, vachüshütie. Niepuu no, puo geinu tsiedo hieko ruopfü kitsatie, hieko bu pevüliekevi tsa va khapie, hieko rüchüshü mu, hieko khroshükelie chüliecie. Niepuu no kijü nu vorkecü teiki, themia u kemezhieketuoko, terhuo kesuo bu u kebi zeketuoko, süphra süphrishü, kechükenyü chükezhüko chükeshürhoshü, terhü merüketuoko, va chü pevükeshü kemhie. Niepuu tsiedo hieko n nuonuoko mhodzü nu vorkecüko bu rei, Niepuu n geinu, hieko ruopfü kitsatie rei, chü mo kitsatie rei, hieko va kepevü ngulieketuo, no n thuo japie hieko kehou nu hieko ze balie di, n nuou n kituo hieko Pastor Rükovilie kinu shierei, no n thuo Niepuu hieko rüchüshü mu, japie hieko tsüshükelie chülie mu, Niepuu puo bu rei n zhapu kechü geinu, kekhro kekhro kekuo ngulie di, n kehou va chülieketuo, khruohi thekelieketuo, no theja kekuo pie puo rei tsü mu puo khroshükelie chüliecie. N nuonuoko kethezie kepezie se di, tsaliko nu rei n tshe n thezie n zhapu n die chü votie, n nuonuoko pfheko rei mezhü meza pie, Niepuu hieko rüchüshü di hieko bu nu rei, süko geinu rei theja kesa ngukelie tei chücie, hieko rüsuo, kekreikecü chü voketuo Niepuu therie no thela ketso, no n ruopfü bu hieko ze balie di, hieko khroshü di, hieko bu tsiedo n geinu thehe ketho, ruopfü tsa va süko sü ngulie hieko va kepevü ngulie di, lakelie theja pie n kehou tsü mu khroshü nu di, hieko rhakelie hieko kelakelie Jisu za se di, kemesa kekhrie kerhei puo Jihova n ki hieko mezhie meloshüya we. Amen. Ketho die kether kephrü. Samuel kerieu thuthe 16 khusokhu 1 nunu 13. Samuel kerieu thuthe 16 khusokhu 1 nunu 13. Ketholeshü thuyie kesau puo lha 333. David kedapie kedi chükelie. Jihovae Samuel ki, No kedi thechie puo Saul la n nou suo batuo ga? A puo bu Israel mho kedi kechü meliewata ro, tier pie n hie ke chulie, sidi tuoshülie. A n ketsepie Bethlehemmia Jese ki shütuo, kekreilamonyü a puo nuoko mia puo bu kedi chütuo kedapie bate. Sidi Jese kiepie rüsuo kechü nu shüliecie. Sitse a n bu chüketuou tha n kieshütuo, mu noe tier pie ae thakeshüu kenhepie a tsüwatuo. Sitse puoe sie, Uwe, nune se di voryawe. A rüsuo chüpie Jihova tsütuo vorzhüwe. Nie chü kemesalie di a ze rüsuo kechü nu vocie. Sidi puo Jese mu puo nuonuoko chü kemesalie di uko kiepie rüsuo kechü nu shü. Derei Jihovae puo ki, Chazou kengu mehota hie, morei puo da kerükrie mehota hie. Kekreilamonyü a puo khawate, Jihovae themia mha kemeho mhie mehoya mo. Themia we chazou miau mehoya, derei Jihovae thenu mehoya. Süsie Jese Shama bu Samuel mhodzü nu phi, derei puoe sie Jese ki, Jihovae hau rei kedalie mote. Sitse Samuel we Jese ki, N nuonuo hako rübei zo me? Ru puo sie, Cierei kemedzüthou baluo, derei puoe tekuo pfhetuoyalie. Sitse Samuel we Jese ki, Mia ketse shü di puo ze vorliecie, mu puo vorlie kemochie hieko kie balie lhote. Süla Samuel we tier hie keu nu kebau chülie di Puo dzürieko mhodzü nunu puo kenhelie. Sitse sünhie yawi nu Jihova ruopfüu David gei kuo phi vorta. Süsie Samuel we sielie di Rama nu vota. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshüketha deaconko, uko mhako kengulieta liro ketshe tsaliu chütuo. Pete sie thalie di keze ketshe tsali chülie. Thejakieshü Jihova tselie, kijü kelhouko puo tsecie, teikiko rei puo tseliecie. Puo nuou mu ruopfü tseliecie. Amen. Balalie rüvi. Kepesikecü tei, Enoli Sürhovinuo Mepfhü, Associate Pastor bu puotei selietuocie. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di pete kelhou shüyawe. Kemesa kiya chükelie. Kera zha 19 nhie, Eno Thejakhriezho Khezhie mu Enoli Vikhonuo kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thashü di mechüu pengushücie. Kho ki ba. Nie pezie. U kehou nu nhicuko kepetha chükevor, Eli Rüvole Yaocu, kera zha 17 nhie Niepuu dzie nu rülite, kikru thepie kere ze kesekelie nu uko chü kethepfu keshü siro morokesuoko pete mezakeshü la kikrue u kehou thezie shü, kecha nu kikru va rükra sa bacie. Tsiedo Eno Keyielie Rutsa Deacon, Tsiemekhu Basa Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte, kecha nu puo va rükra bacie. Zha kecha kehou zhü, kehouki kesa chükezhü mhatho la Niepuu ki kekhro chatuoya, kecha tei nu peteko kieshüya, kecha kehou tei thevatie ba pengou. Vorkezhü Niepuu za du Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu vi mu sürho ba di la vor kerüsuo nu kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Nhü kepesikeshü kemhie, PBC keseko vor di tsiedo uko keze kekrotho di Niepuu kerüsuo nu zhapu chü ba. Reverend Nivilio, PBCC Executive Secretary rei vor ba, puo vorkelie la rei u kenei se di puo pesishüya. Tsie puotei pie uko tsüshütuo mu, Eno Krutsolie Zumü bu puoteiu selietuo mu puo se kewa sie uko bu tsali nu rei zhapu chüshütuo. Kepenuopfü pezie we. U kemerü tuo mo tuo zo shierei, Kepenuopfü u khrie zo di, Jihova a bu la ler di u kichamia president chünu di, a pelekeshü kemhie di vor nieko donu thalie we. Therieu thezie pie Kepenuopfü tsüya siro, kru morokesuo, uko kehou keseu, uko Reverend Doctor Rükuovile Süchü, hanu pastor chükebako, deaconsmiako, deaconess, siro krotho kekreikecü nu thepie pfü bayakezha, Mu u kehou hanu tsüphrümia vorkeba pete. Tsiedo, u PBCC keseko full time mu a kehou Tuophema Baptist Church za nu kenei se di vor di thie Niepuu za se di kehou kengukeba pete kelushüwe. Niepuu u khriekecü la, vor di nieko mhodzü nu thakecü haha, puo ma re thorte, mu a thuo a kelhou le sü ro, a vor di hanu ha thakecü themia rei mo. Mu sizo shierei, Kepenuopfü mha puo la meciete ikecü a sü le di vor tha. Mu a vorkecü süsü, mhasi kemomia, mhasi kesimia pethalieya mo. Süla u zie tsü se di vor ba, mu a vorkeba süsü liro, nko council keseko mu hieko vorkecü, zhapu rei chütuo ikecü la rei zo mo, derei kepesi keba kemhie di vor di u kenei pie se kezashü, mu u kehou, u kehimia pezie we kecü rei pushü moro rünu mokecü puo a gei tuoya. Sikecü la tsiedo ha a vortuokecü süsü lekeba kemhie di, hieko kepethapfü Thenukhrie puo kerkecü ki, kepethako numberko rei si tso mo tuota cü la, uko number pielie di, hieko kerüchü phre vo, kepethau Kekuo Lhithie, kepethau Neivi Lalhou, se uko kepethau Medo Selhou shierei, a nuou Khrietuolie shierei, uko ze kerüchü ba di, thela tho nu, uko pastor ze kerüchü isi vokecü ki, hieko par ro, mha puorei puotei se zo morei vi, derei nuou kecha se morosuotalie. Süla hieko vor nyü bale sidi kepu keba kemhie di, puoteiko khalapie hieko tsüshü di hieko bu vorkeba la, Kepenuopfü rei pezie mu, puotei hau khapie hieko tsükeshü la, nieko pete pezie ho, ikecü sü se di pesishüyawe. Tsiedo, a pu kenyü süsü liro, kepethaue Niepuu zhapu chütuo, derei a ro themia zhapu chünyü ba, sikecü la therietho, uko a diepu puo liro a thuo a personal kemhie cü puo te. Derei nieko bu rei si mo di, situo di khawata liro, thenupfüko, thenuko, u pfhe dopie kengu pie u la bu nu kha ba di, puo se mo tuotuo di puo bu rietayakezha, sikecü ketso rei baya, sikecü la, siketa kemhie cü rünu kemo puo la, nieko bu si mo tuokecü puorei sishünyü cü la, sürei pushünyü ba. U ramia tuophemia ha, thiedzü mhajütuo, sikecü la themia kekra lhoulie re di, vor di u ra kehira haha, mithu pfhe di, u va kra tsükecü süsü chüwe. Mu süteiki a pfü rei, a cie a pfü rei vor di, teicie thenie, u ra kehira, a pfutsau Neisielhou, Neisielhou nieko ze baya, mithu pfhe di, mu puo teiki, a pfü, Vapfü mu, uko kepethau Vinyüzo puo, kepetha chükecü retire ta mo kishücie, retire ta mecie puo National Award di puo te. Sü nie ze keze baya shi. Mu a thuo le bakecü, uko mia, a pfü teiki uko mia die vor kehira mithu pfhe shi ba. Mu sü huomia teicie die ba, huomia se ba sidi la tsote. A pfü ze mo the mo teicie thenie. Teicie thenie sü tsiedo leshü kephrüko matric pass liro, vo di puo post graduate chülie di vorkecü mia se puo te. Mu puo teicie thenie se nu tsor tsü. Mia kituo chü di mia u peseketa se teicie puorei balie nze. Derei mia khriethorkecü la, teicie thenie ketso bakecü sü. U zho vi thor mu sü. Süla, kidipuorei u krü khrie di, u krü bu lhoulie di, la tsor di u bu thie, la vor di nieko donu ba shikecü rei leshü di, u nei mu, nieko pezie we. U krü tuo di nieko thezielie mota rei, Nieko mha kevi chükeshü suo la rei u kehoumia pezie we, ikecü rei pushünyü ba. Kenieu liro, a pushünyü keba süsü liro thie, a thi Tuovi siya, Tuovi puo liro, hieko nienuo puo kepethau Zenitso kinyi di, unie cü Ura lhoukecü, Uramia tuo phi mesa thiecü liro, pfhenei mesa mo tuo, themiau rei mesa mo tuo liro, themia lu tuo phemete, isiya si. Themia lu tuo phemete ikecü puya si. Hieko mesa mo, hieko lhoukedo kejikecü teiu nu, a thi Tuovi mu puo nupfu unie cü rei u zho vi sü, mesa medie sü, medie merhie sü tsü, themia kekra pethate, themia kekra bu u geinu mhasilie. U kenei puo liro, puo u donu tuo mote a thi, derei puo cünuoko, thie, puo cüpfü puo, vor hakia, hieko nuopfü Rheizetuo vor di hakia tha, a nuou, Khrietuolie kinyi tuo. Puo hakia ha bakecü la, a thi tuo mota rei, a thi kekrei puo vor nieko donu ba we, süla u nei, puo prünuoko rei, uko keduovilie puo liro, international nu puo rei medalist puo te. Süsie, puo cünuo puo liro, tsie super specialist ba, mu puo hau khrütsita di vortatuo. Sikecü, leshü di, hieko mhasi morei, puo a thi geinu, seyie kevi pelhoupie, hie se züre, hie thepfü thinuo rei tsüshü, hie ramia tsüshü di, sikeba la, u kehimia pezie we mu nieko pezie thor we, ikecü se di kezashüzhie. Mu süsü personal kemhie tsü puo, keza rei zhü mo nhie, iterei a pushü mo ro rünu mo zü la, a süsü pushüzhie ho. Kenieu, uko nun tsatie shierei, mhasi tsatie zo shierei, nieko hieko khriephi, bahurei tuophemia khriephi. Sikecü la, a pu, ba pfünuoko liro uko BRC, derei uko kehou, hieko baweko kehou a rei khriephi di ciemelie kerya. Mu u kinu rei vorya. A pu nie khrietho tsüshü, a pu rei tsata, puo rei tsata tsüshü vor di, a pu zo liro mu zhü shüya. Mu zhü sü no le, isi, ba pfü sü no le, isi di unie kekrie baya. Sidi, uko cü di hieko kehou, hieko rei khor di BRC ko nu rei kehou isiya. Khedi nu zo shierei nieko ciemelie, a nieu, Zasitso, puo rei cü di tsali rei chüshü puo thuo, sikecü sü va rükra baya mu. Hieko tso mo sü mo zo shierei nieko hieko va rükra di, hieko rüguo vorkezhüko la rei nieko pezie we. Mu, hau, thie u kehimia, morei uko Angamimia, ABCC centenary, mu teicie 125 nyi, hahie vokecüko nu zo shierei, hanunu parkecü uko Reverend Sielezhü Sorhie. Puo cie rei zha 30 teicie 1885 ki, dzülu pfükelie geinu phrü di, nko hau se tuote. Mu puo liro vo di Iganumia, Ngomia siya. Puo hanu cü di zhapu chükeshü la, semiako rei, puo mhathoko, muko centenary nu, muko leshüda nu puo za tuote. Mu hau geinu, thie, u kehimia, haki sa zanuo ki zo rei bi zo mo di, u Tenyimia kicha zo mo di, semezha pete, dieliekevi se di zakeshü la, theja pfü ba. Mu nieko, thie, hieko, pushünyü kebau süsü liro, hieko PBCC hanu ha a bu la khor di hanu vor di nieko donu keba hau liro, a mha puo le mhakelie, khor di balie mu metha, a kejo puo, mu a kru ba moketa süsü liro. Ha mhodzü liro Rukovile Kense, sü Tuophe Basa Baptist Church nunu puo bu president sü vor. Mu tsiu ba a bu kehou kekrei ba rei a bu la sier tsü, hau ha puo tuo mo sede mu, u kehou khedi nu mu kidiwa la hako ha puotei kecha president par mota ga kecü a sü le mhaliete. Kepethau medo se lhou, puo a ngu puo nu se mo di, puo president chü mu a vice president chü di, hieko keze di thehie thehie chü di hieko nei se vorte. Derei süsie, nieko bu ler di thepie rei pfü mota zü la, a sü rünu kemo puo ba siya, mu sükemhie di. A thuolie mhaliekecü, mia puorei a ki pu zo mo, khediko uko gei ja bate, morei uko PBCC gei rünu kemo bate ikecü mha puorei mia puorei a ki pu mo. Derei a thuoliekelie puo liro, principle of circumstantial evidence isikecü puo. Süsü liro, metsü mecieketa, mha puorei kevükecü ba kemo sü se siya mu sü batuokecü puo liro, nieko bu, nieko PBCC gei, nieko rhie tuo kemo süsü baya, batuo zokecü a sü ngu ba. A la kholie zü kepethapfü Thenukhrie a zü ba zü ki puo, zü ki thenuko se ba mu puo cie va rei se la di, la vor kese lakelie la u nei ba, mu puo hadzü puo ngukeshü kemhie di, cie rei rü ba zo la, mu sümhie di, puo rübei ler bakecü moro kekreimia bu ler ba mocü la, ketho nu vo ro tsüphrüko leshü ro, nuo kekreiko bu ketuo puo, mu u khedie ketuo puo ba zü mese, PBCC nu thepie kepfü rei, isikecü le ba, derei nieko bu ler thepie rei pfü mo di sicü la, hauha uko mhapuo nu tso mo mote, ikecü le ba. Mu nieko, u kehoue, nieko sa mo di, hieko thuo mhachü bakecü kemhie keta la, hau hi liro uko ta kekrü tuota zo kecü süsü le ba. Mu u Khedi kehou la PBCC a zivi keba zo. Khedie puo mhatho nu u jüzita liro PBCC a thalie motuo. Sikecü la u kehoue ocean ho, u Khedi kehoue ocean. Teicie 2017 teiki, kijü jüjütatuo kecü scientistko pu ba. Mu sü liro oceanko rei so ketatuo. Sita liro jü jütatuo mu puo source jüu liro u kekhedi jü. Nanyü nu rei, leshü mhasi nu rei, mha peteko nieko sa mo di hieko mha puorei chülie kenjü kecü la. Hieko PBCC keseko, mha huo nu kekrei ta zo shierei, hieko kejo ba shücie, a sü se cha nyü ba. A le bakecü, hieko vo di dzükezhau mehoshü mo bate. Dzükezhau mehoshü mo bate. Ba puo a kikru ze di Goa nu kezhü ki mia pete vo michieta mu a para cü puo nunu ta vo shütsü, kepecü nu vota kezhü kijü keso ngu la mote. Mu sümhie di, u kijü keso nu bata puo vo dzükezhau mehoshülie mo bata kecü la. Nieko bu hieko kejo ba shü di, mha huo nu tso mo bata zo shierei mhalie kemezhü la di. U, hieko PBCC khruohi lacie. Mu cie va pu kepu shi pu rei ketha chütho bu la khor di, haki a thate, mu ha la, nieko bu rei kedipuo rei le ba di shi. A le vo ro, ketha chüthomia kikru nu kesiamia puo te, a krü a pfütsa dze pu sete a, ketha chüthomia ze. Siro a nhiecü kinu mia donu vokecü zo shierei menga seya mu, die rei pulie siya mo. Hieko thehe puo nu vo, sitse mota mo, phichüko kerei chü di mia pfü puo liepie a tsütuo di pushütsü, a menga di kra di a kinu vota isi di, situoya. Derei thie Kepenuopfü la vor di nieko mhodzü keba hau ha liro, Kepenuopfü lakecü la a khor keba zo. Kemesa a kelhou rei nieko rei si ba, morei a mhasi rei nieko si ba derei, kemethu shierei kemethu zo derei. Nieko puotei pie hieko tsü di, hieko bu la par di, nieko donu dieca puorei puliekevi hau pie hieko ketsü la nieko pezie. Voketa teiu nu shierei a, nko pesa ca thepfuko krotho keseu nu zo shierei, vor di uko kehou ki, krüta kehou puo pesa sü kia idi pesü rei nieko a za nunu, uko chamia krüta kehou rei pesa sü. Siro, hieko morosuota zo shierei, nieko kinunu kekhruohi süsü se vor zhü zo. U krünuoko PBCC president chü, a themiako zapu tsolie motalie vi derei, nieko, uko kepethamia thie u ze ba mote. Kepethau Joshua nieko, Disalie nieko, u kehou pechüpie ya puo vor, sidi la vor di, thie kepethau Medoselhou puo par di hieko se la, si ba di cie, ha hi vor ze, Süla a kele zo we, thie a die puo phrashükecü we. A kepethau medo se lhou, sietuo nu president chükecü la, a ba mota zo shierei, Khedi nunu mia puo bu par president chü morosuote kecü a le ba ho. Mu, kepu sie pu rei, thie puotei kevi, hau ha pie, hieko ketsü la. Nieko pezie mu, puotei kepuo kere hau ha bu, hieko bu vo khakewa ha rünu mo zo. Derei nieko puotei haikecü puorei pie, hieko tsükeshü la. Nieko pezie ho, mu a, mha kekra pu lho, derei pu sünyü keba, a lekeba kro puo süsü se di kepesishü ho, mu sidi hieko tsali puo. Hieko rei vor tsüshü tsali puo chü, tsali si zo morei tsali puo chü morosuo, ikecü nu tsali puo chüshünyü ba mu, tsie puotei sü selie di, a die thalashü bata hieko. Nieko pezie. Ro, Sezema Baptist Church nu tsü phrüte. Puo bu tse uko ki council nu recorder chü ba. Süsie president puo za puote. Puo nuo, puo gari se khor, puo ze khor zo, haki ba nu pezie se tha zü na mo, a puo za ro. Dzüzie ngulie. Süsie a ro Niviliote, Chedemia vote. Uko youth director Mengusielie, puo Teachma member, mu uko PBCC youth director. Zevituo Mere, puo Nerhema Baptist Church member, uko accountant-u, Risa Moroso, süsie puo tsüshülo. Süsie uko mission director Kezelie, Tophema Baptist Church member, uko mission director. Süsie uko traveling pastor, Pastor Hietuo Khodi, puo Tsesema Basa member. Süsie uko assistant recorder, Pastor Vichizolie, Chiephobozou kehou member lo. Nieko pezie. No Jisu kinu pecie tuota zorei, puo medoko ze merei, puo n kekrieko le menuoshü liro, puo tsie rei u khrie ba zo. Puo tsie rei u khrie ba zo, puo tsie rei u khrie ba zo, rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. Puo themiako kekhrie puo kela jü zo, kijü nu puo kekhrie chü. Puo melieketako la rei puo sie zo, mu tsie rei u khrie ba zo. Puo tsie rei u khrie ba zo, puo tsie rei u khrie ba zo, rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. We tsie puo u kekhrieko meliewa ro, khunhie süko ngu motatuo. Puo u kekhrie süko rükratuo zolie, puo u khrie situo zotuo. la zo kela zo, rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. Mia kra pfhe puo, Eno Vizolie Zachu mu puo zeko ki rünyü lalietuo. Everything good, everything right, everything holy, everything right, everything worthy, all that I should. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good. I got a choice. I got a plan. Gonna find the roses under the thorns whenever I can. Looking for joy, looking for love, looking for a little bit of heaven on earth, shining down from above. From above. Everything good, everything right, everything holy, everything right, everything worthy, all that I should. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good. Changing the scene, changing the scene, changing my way, changing my way, trading some gloomy, doomy nights for a few more sunny days. It's all in the heart, all in the heart. It's all in the eyes, all in the eyes. Here's how I'm looking at life. I made up my mind. Everything good, everything right, everything holy, everything right, everything worthy, all that I should. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good. Everything good, everything right, everything holy, everything right, everything worthy, all that I should. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good, good, good. Everything good, everything right, everything holy, everything right, everything worthy, all that I should. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good, good, good. And all is well, 'cause I'm gonna dwell on everything good. Niepuu die se zhapu chüshüketuo. Reverend Doctor Kuvilie Sachü Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. N kepukeshü kemhie di uko, u krütamia, kichamia keseko nieko vor di uko keze Niepuu rüsuokecü la nieko pete pezie we. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chü thienyü. Uko kehou keze di Jihova za dou se, uko mission mhathoko rükra kesa ketuo tei puo chülie di, uko Jihova za dudo hau se vor mu tsiedo keze di sü pemvü di, Ukepenuopfü die kezalie nyü. N Ketholeshü Kesau nu phrükeshü kemhie, Johan thuthe 17 khusokhu 18. No a ketsepie kijü nu keshütuoi, a rei uko ketsepie kijü nu shüwate. No a ketsepie kijü nu keshütuoi, a rei uko ketsepie kijü nu shüwate. Ketholeshü nu, Ketholeshü Kesau nu shierei, Ketholeshü Keweu nu zo shierei, mehoshüliro, die puo, Ketholeshü peteu nu, zu kesa se bakecü die puo ngulie vi. Mu die sü tsemetha, Ukepenuopfü ketsekeshü. Ukepenuopfü ketsekeshü. Mission dze kepushüliro, Ukepenuopfü themia ketsekeshü, uko kethodie nu sü phrülieya. Ketholeshü Keweu nu mehoshüliro, themia krüketa ze di Ukepenuopfü, puo nuou Jisu Khrista ketsepie kijü nu shüketuo la, puo mharhü chü sedekelie. Uko tsiemelie mission dze kepu ro hau kepuya. Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista Messiah-u ketsepie kijü nu shüketuo la, Israelmia kelhou nu, uko history nu mehoshüliro, Messiah puo merü tuokecü. Ketholeshü Keweu nu mehoshüliro, Messiah puo kevor pfhe tuokecü, uko dze se hako phrülieya. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Abraham kiekelie. Keriekitho thuthe 13 khusokhu 1 nunu 3 kiko mehoshüliro, Ukepenuopfü Abraham ze di dietsi diekho chükelie. N bu nu theza kepfü seyie puo pesetuo. N geinu theza kepfü seyie puo se partuo. Mu hakemhie di Ukepenuopfü David zo shierei ze di dietsi diekho chükelie. Samuel kenieu thuthe 2 khusokhu 8, 20, 9 ketso kiko mehoshüliro, Ukepenuopfü David ze di dietsi diekho chükelie. Mu David rou geinu Messiah puo penuo vorketuo, uko vor Ketholeshü Kesau nu Jisu penuo kevor dze süko sü ngulieya. Mu hakemhie di Isaiah thuthe 53 nu mehoshüliro, Messiah puo penuo vorketuo. Mu Messiah hau kijü nu penuo vor liro puo themiako kephouma chü setatuo. Themiako kephoumau khapie puothuo puo bu ka gei chülietuo ikecü Messiah-u dze thu se tuokecü uko sürei ngulieya. Mu hakemhie di prophecyko mehoshüliro, Isaiah thuthe 9 khuso 6, 7 nu mehoshüliro, Messiah puo vortuo mu the Messiah hau kechachie baketuo, kezevi kezekevi themiau chü di, Prince of Peace, kezevi kevi kediu chü di, penuo kijü nu vortuo kecü, puo kedi puo thela kejü chü di puo kijü nu dituo, idi pu. Mu hakemhie di Isaiah Jisu penuo vorketuo dze pukeshüko, Christmas vor liro uko thedze these hako kepu di Ukepenuopfü rüsuo, Ukepenuopfü thezieya. Mu hakemhie di Jisu bu vorketuo, Ketholeshü Keweu nu mehoshüliro Ukepenuopfü themia kelalieketuo la puo nuou Jisu Khrista ketseshüketuo, themia krüketa nhie nu sede di Ukepenuopfü puo mhatho chü zo vor di puo nuou Jisu Khrista penuo kijü nu kevor ngulie. Mu Jisu penuo kijü nu vor Calvary gei sie di rheila siekelie. Tsie uko Jisu la kevor teiu pfhekeba themiamiako. Hakemhie di Ketholeshü Keweu nu mehoshüliro Jisu Messiah vorketuo hau we se di mha peteko Ukepenuopfü mharhü mhatho, siedzekesimiako, Ukepenuopfü sünu themia ki dielie pushüyakezhako, dielieko meho vor liro Messiah puo vorketuo die putuokecü, uko Ketholeshü Keweu nu ngulieya. Ketholeshü Kesau nu pushükecü Galatiako thuthe 4 khusokhu 4 mu 5 nu pukeshü, puotei tuo ki, right time. Puotei tuo ki Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista bu penuo kijü nu vor idi pushü. Johan 3:16 nu Ukepenuopfü puo nuo kijüu khriethor zokecü la puo nuopfüliu ketsepie kijü nu chükeshü pushü. Ukepenuopfü Jisu ketseshü. Mu Jisu vor di Calvary geinu uko pusu chü di uko kephoumako pfülie. Kejo vakelie khapie themia tsüshü, ngukemezhie se vor themia tsüshü, di puo rheila siekelie, puo themiako ketse lapie kijüu nu chükeshü. Uko Jisu la vorkecü teiu pfhe bakecü, puo do hau nu bakecüko, Jisu uko ketse lapie kijüu ki chükeshü. Ukepenuopfü kephouma rhalieketuo la puo nuo Jisu Khrista ketseshütuo di, teicie 7 zie puo mhatho chü vor di, puo nuo Jisu Khrista bu vor di puo mhathoko chütsilie di Calvary geinu uko pusu chü di rheila siekelie. Mu Jisu ngukemezhie kejo vakelie se vor themia tsükeshü sü ze di, tsie Ukepenuopfü Jisu uko ketse lapie kijüu ki chükeshü. History nu mehoshü liro Ukepenuopfü Jisu ketseshü, tsie Jisu uko ketseshü. Mu Kepenuopfü puo kitsa puo mhathoko, Jisu ketseshü mhatho, ketsepie kijü nu chüketuo, mhatho mhachü süko sü chütsi chülo tsokelie, puotei tuo ki Jisu bu penuo vor. Mu Jisu penuo vor di Jisu zo shierei, puou die ze nunu puo kijü nu puo mhathoko chütsikeshü. Süla puo Calvary gei tsite, vite, it is finished. Chütsishüwate, puou mhatho chütsishüwate kecü Jisu Calvary geinu puo mhatho chütsishü. Mu sükemhie di thie Jisu puo kijüu ze kekhoketa mhodzü, Calvary gei sieketa mhodzü, Johan 17 nu uko phrüpie kezakelie, no a ketsepie kijü nu keshütuoi, a rei uko ketsepie kijü nu shüwate. A rei uko ketsepie kijü nu shüwate. Kepelemiako ketsepie kijü nu chükeshü. Thie uko mission dze kepu liro, Ukepenuopfü themia ketsepie kijü nu pelelie kemomiako ki zhapu chükecü. Ukepenuopfü thie uko ketsepie pelelie kemomiako ki chükeshü. Thie ball-u uko dzie nu ba. Kezashütuo mo kezashü lho shikecü. Die ze nu lhoushütuo mo lho shikecü. Ukepenuopfü pfhe rünyüshütuo mo meshikecü. Thie uko thanu ba. Ukepenuopfü puou puo tho chütsishü, nuou puo tho chütsishü, thie no mu a, uko die ze nunu, Ukepenuopfü se uko pelekeshü mhatho sü chütsishülie viketuo, uko gei ba mo mesikecü, uko tsiedo hau rükra kesashünyü. Ukepenuopfü puou ki kecha chü di, no a ketsekeshü tuoi a rei uko ketseshü, kepelemiako ketseshü idi pukeshü, ketsekeshü die hau die kemeyie puo. Kekreilamonyü nü kepukeshü kemhie di Ketholeshü Keweu nu rei Ukepenuopfü puo nuou ketseshü. Ketholeshü Kesau nu Jisu kepelemiako ketse lapie kijü nu chüshü. Mu Jisu kepelemiako ketsekeshü teiki puo Kemesa Ruopfü khapie themia kekhruohiu chükeshü. Kemesa Ruopfü bu themiako ze tuoketuo puo sü se di themiako chü kethepfushü. Mu uko hau se Ukepenuopfü the great commandment, the great commission. Ketsekeshü die kemeyie, die kezhau. Ukepenuopfü uko ketsepie, uko bu chünukeshü sü tsemetha teigei dielie. Dieliekeviu, Jisu geinu kejo vakelie, ngukemezhie bakecü, thie kijüu mehoshü liro kijüu tse tsa bakecü, thie uko kijüu dze kepu phi morei social mediako, newsko nu, uko kijüu kikemhie vo zhü shikecü, themia thau kikemhie tuo shikecü, themia kedipuo pfhü terümerü tuo shikecü, uko süko sü si ngu ba. Mu hako ki, uko ketsepie hako ki chükeshü. Kekreilamonyü themia tse tsa tuokecü, themia kephouma nu tuokecü, themia u kemerü jü di, mha kekrei puo nunu terhü cholie thenyü shie di lhou tuokecü, pfhü tuokecü, Hakoe miapuorei ngulieketuo chau nu vo zhü mo zo. Kekreilamonyü Jisu geinu rübei sü ngulie kevi zokecü, Ukepenuopfü se di uko pelekeshü, thie mhatho kezha puo khapie uko peleshü. Jisu la vor di uko zelietuo di pukeshü, tsie mhodzü khudu puorei uko se kezashü, uko dieliekevi zakecü hau. Jisu uko ketsepie kijü nu chükeshü, mission mhatho chükecü hau we, Jisu la vorketuo teiu la, puotei kemeyie puo kecü. Kekreilamonyü, dieliekeviu zapie, Ukepenuopfü kediu zapie, kijüu pete nu chülieta liro, kijüu pete dieliekevi sü sishüta liro, puotei thela vortatuo kecü Mathi thuthe 24 khusokhu 14 nu. Mu Romiako thuthe 10 khusokhu 14 mu 15 nu pukeshü, pushü mo liro, pethashü mo liro, dielieu khapie kezashü mo liro, ketho dieu pushü mo liro, supie silieta, pukeshü geinu themia silie vi, mu pu se di lhou kecü sü Ukepenuopfü thie khapie uko peleshü. Jisue pushükecü nieko a zapumiako zo, kijüu we nieko ngu di, a Ukepenuopfü nuou zo kecü silietuo kecü, niekoe a zapumiako zo. Mu Jisu hala nu kepelemiako, puo siedzemiako la kecha chükeshü teiki puo, a uko ketseshü, no a ketsekeshü kemhie. Sürübei zo kemo, Jisue uko pede phrü saker liro puo kepelemiako la rei kecha chükeshü uko süko rei ngulie vi. Mu Jisu kepelemiako la kecha chükecü, puo nuou Kemesa Ruopfü Jisue uko Trinity, uko dze pu di uko puo kecü kemhie, uko bu rei puo chü balieketuo la di puo uko la kecha chüshü. Mu puo uko la kecha chükeshü hau we kehou keze puo chükeba, kehou mo puo kechü, sünu kehou keze puo chükeba, sü zo shierei evangelism mhatho nu puo zhapu puo bakecü, mission mhatho nu puo zhapu puo bakecü. Kehou keze di kenourhe keze puo chü ba mota liro, süwe mission mhatho nu rei chakha chükecü. Evangelism mhatho nu zo shierei zhapu kevi chülie moketa. Kekreilamonyü Jisue pushükecü, uko keze puo chükeba, uko unity hau Ukepenuopfü zhapu puo kecü, Jisue süla nu uko la kecha chüsakeshü rei ngulietuo. Mu Jisu puo siedzemiako, kepelemiako la kecha chükeshü. Jisu siedzemiako kelhou nu mhaca se mehoshü liro uko Jisu kepetha dieko rünyülie lielie. Farisiko, Sadusikoe sü rünyü di lielie mote, derei Jisu siedzekoe sü rünyü di lielie. Uko sü liekelie rübei zo monyü Jisue Ukepenuopfü nuou zo kecü uko sü rei pelelie, sü rei lielie. Mu uko Jisu chau ketho mu kerheiro zo kecü uko sü rei pelelie. Mu uko kepele hau uko gei bakelie ze di, Jisue uko ketse di nieko tuoshüliecie, voliecie, kijüu ki voliecie, vo di dieliekeviu pie kezashücie di se di, kepele kerietho generation phou nu puo uko la kecha chükeshü sü thie, kepelemiako pete la kecha puote. Süwe thie Jisu pelekelie, uko haki keba, Jisu pelekelie peteko la nu, uko bu dieliekevi zakecü, dieliekevi la lhoukecü, sü Ukepenuopfü se di uko pelekeshü. Mu Jisue uko ketseshükecü a uko chü kemesaliete, uko sanctify. Mu Calvary geinu Jisu puo zie pekrupie kephoumamia khrü kemesakelie. Avu keze puokecü tuoi Jisu puo ki pukecü, uko rei a ze puote. A n gei bakecü tuoi uko a gei bate. Mu uko Jisu gei baketa, mu Jisu geinu Kepenuopfü gei baketa sü. Mu Jisue süla nu puo kecha nu a uko chü kemesaliete, sanctify. Mu themia kephouma la nu Kepenuopfü mhodzü nu volie kenjü. Derei cie Jisu geinu Kepenuopfü nuonuo chüketa, puo ki volieketa, a uko chü kemesalieketa la nu. Mu süla nu Jisue thie uko bu Ukepenuopfü nuonuo chü di paliekevi, puoe sü se di puo ki kecha chü di uko bu tuoshülie morokesuo, pashülie morokesuo, se di puo siedzeko ki pushü. Ukepenuopfü zhapu chükecü, mission mu evangelism mhatho chükecü, u thuo kevi kekuo nunu sü mhakipuorei chülie kenjü. Ukepenuopfü kekhruo kekuo se morosuokecü, Jisue sü sikecü, puoe süla nu kepelemiako khapie puou kishükeshü, puou tsükeshü. Jisu kecha nu uko ngulie. Thie uko mission mu evangelism mhatho mehoshü liro, mha kekra ta zhü zokecü, puorei kekreikekreikecü, kekra chüzhükecü. Derei thie urgent need hiya. Rükrei morosuotho zhükecü sü evangelism, direct evangelism, direct mission. Dieliekeviu pu, dieliekeviu zakecü. Mu mhatho hau rükrei morosuotakecü, mhatho hau chü sashü morosuotakecü thie mission research meho vokecüko nu thie mission mhatho mha kekra ta zhükecü, compassion mhatho kekra ta zhükecü, charity mhatho kekra ta zhükecü donu thie dieliekeviu zakecü, Jisu n khrieya. No Jisu peleliecie siro kelakelie ngulietuokecü, hau pukecü, tsamimia te zhükecü. Mu hala nu hau rükreishü morosuoketa, pu pekrashü morosuoketa, chü pekrashü morosuoketa, thie mission research haikecü kropuo ngulie vi. Jisue puo themiako ketsepie kijü nu chükeshü. Puoe puo chükeshü mhatho-u, puo puou die zeu nunu chükeshü sü, uko bu rei sü chü morosuokecü, uko bu rei sü chünukecü, se di uko ki pu, se di uko chieya. Thie Jisu themia ketse bakecü hau nu, uko sümia tuoshülie vi ga? Uko sümia Ukepenuopfü a di sü a pu bate mu kecü, sümia uko tsiedo shikecü u nou lelie vituo ga? Ukepenuopfü rüchü bakecü sümia sü silie vituo ga? Kekreilamonyü rükrei za morosuotakecü. Johan thuthe 4 khusokhu 35 nu, lie mere vi zhüketa dze pukecü, Jisu siedzikoe uko lekecü cie lie tei sü thekhrü die baluo, puotei ba saluo. Derei Jisue uko ki pukecü lie mere vi zhüte. Niekoe puotei ba saluo kecü le baya, derei lie mere vi zhüte kecü puoe uko ki pu. Kijü nu uko Google chüshü mha hakoha ngulietuo. Themia siakecü, teisonhie themia siakecü, themia 158,000. Hamese ki, themia teisonhie haikecü ki sia baya si. Di themia ha thede puo teisonhie siakeba hakoha, mizie nu vo ba mo, teigei volie ba ga? Uko kirapuo vo zhü ga? Dieliekeviu silie mo mo ga? Kepele kelhou nu vorlieta mo me di, uko kijüu ze kesia kekho, kesia kejü chüte zhü si. Mhanu uko dieliekeviu silie mo liro, ukoe mizie nu vota zhü zo. Cha kekrei ba mo. Teigei mu mizie zokecü cha kekrei ba mokecü. Mu hau zo shierei uko ngulie kevi, dieliekeviu we, teisonhiemia 150,000 kezie sia ba liro, dieliekevi zakecü sü rükreikuo morosuotakecü. Puotei kerü puo, puotei kevi puo, teila kevi puo pfhekeba teiu moketa. Kekreilamonyü sü pfhe bakecü sie themia ha thede teisonhie kataliekevi kemichie bakecü. Mu Kepenuopfü uko kiekeshü, no a ketsekeshü tuoi, a uko ketsepie kijü nu chükeshü. Jisue puo kecha chükeshü hau uko bu, dieliekevi silie mokecüko, kepele kelhou nu vorlie mo di cierei, mizie chau nu tuokecü, keziu nu tuokecü hako kiepie, teigei kedi nu chülie morokesuo la, puoe themiako kie, u kepelemiako ketsekeshü. Jisu se di kecha chükeshü hau, thie Jisu kecha hau n ki nu vor ba mo me ga, n melou nu hau n rüchü ba mo mesi. Ukepenuopfüe uko bu sikelieko bu la vo di kelakelie dze hau pukeshü puo medo. Jisu puo siedziko kiekelie teiki puoe, a ki vorliecie siro a kam kevi puo se nieko tsütuo. A ki vorliecie siro nieko keza krakuokecü mhatho puo pie nieko tsütuo. Jisu haidi uko kie mo. Derei Jisue nieko a ki vorliecie, a siedzemia chüliecie, themia ketemia chüliecie kecü se di uko tsü. Nieko a siedzemia chü ro kemezhietuo, ketsopfhü rei ze kesetuo. Derei nieko teigei nieko zhakhra vipie thedze chü zotuo kecü uko ki pu. Mu Jisue uko kiekelie sie puoe uko themiako ki pukecü, nieko kecü kekrie, kezie kemenei la nieko nou tsopfü hiecie. A thuo süko khashütuo. Thie Ukepenuopfü u kekie si di parkelie khe. Ukepenuopfü puo kehou pero di thie süko sü meza lashüya, süko sü khruohi lashüya. Mu thie Ukepenuopfü themia kiepie puo lie nu chükelie, kam kevi puo khapie n tsüshütuo di n kie zo molie vi. Keza kevi kekra puo khapie n tsüshütuo kijü kemhie di kekie zo molie vi. Derei vor di a kedi lietho nu zhapu chücie. A kedi lietho nu katezhükecüko ze a kedi nu vorliecie kecü Ukepenuopfü puo themiako kie. Puo siedzeko kelhou nu Andrew, John, James nko kelhou nu mehoshü liro, ukoe khuote bakecü teiki Jisu vor di uko se nunu uko kielie zo. Uko se nunu uko kiekeshü uko rei, uko khuo ja lu khawa di Jisu sie pietakecü Bible we pushü zo. Mu uko Jisu sie pieketa sie uko rürei pesie la mokecü uko ngulie. Mathi zo shierei puoe khezhanuo kekhrumia puo, government kam chü di puo kam khrükhre bakecü, puo mhatho khrükhre bakecü themia puo. Derei Jisu puo kiekelie sie puo sie di Jisu sie medzieketa. Paul Damaska cha nu Jisu ze kesekecü. Paul we therhu kepfümia puo, Farisimia puo. Derei puoe süko pete khawa di puoe Jisu ze kesekelie sie Jisu sie pieketa puoe pukeshü, a thiedzü kedipuo se vi zha idi pfhütuo, mengutuo shikecüko thie, Khrista sikelie ze kemedzükeshü sie, hakoe kemethuo zote kecü puoe pushü. Thie uko, Ukepenuopfü u kekie si di Ukepenuopfü, a Niepuu a haki balie, no a se di mhachüliecie kecü pushüliekevi thie uko donu, Ukepenuopfü u rüchüya mo mesi. Kijüu we ka jüta zhü zo, dieliekeviu sishü mokecü la kijüu we ka jüta zhü zo. Kijüu dieliekeviu sikemo la rüvü rübie pfütuo zo. Kijüu dieliekevi sikemo la kijüu mizhie nu, kekacha nu, teisonhie kekacha nu lhou vo zhükecü. Themia ketsa kelhou kijü nu zhü mo zo. Thie mhatho hau kehou responsibility, kehou mesekecü. Mu kehou sishü liro supuo pu ba ga, a pu ba mu n pu ba. Thie hau kepelemiako bu chükecü, Ukepenuopfü se di kehou peseshü. Isaia zo shierei puo, a Niepuu a haki balie, a haki balie kecü se di puo Ukepenuopfü ki pu, thie no kirapuo ba ga? No kirapuo tuo ga? Ukepenuopfü n kie ba mo mesi, no Ukepenuopfü pfhe rünyü bacie. Mission mhatho chüliekevi thie uko bau shierei khriesarümiako la mission mhatho chau meyamia zhü zokecü. Kepele perhie petsukecü dze puya, derei hakoe kijü nu kelhou ki pu zho zo, hako ze kese zotuo. Therhiekelie pfü mo zo. Hau ki kuokuokecü, zhakuokecü puo, uko melou nu tuotakecü, Ukepenuopfü dieu we uko ki pushü. Thie khriesarümia mission chüliekevi, business nu rei mission chüliekevi cha meya phi zhükecü. Sports rüzhü thetsa thepie nu rei mission chüliekevi, medical line nu zo shierei se morosuo thor zhükecü uko cie melie shiya. Mhasi chatsa, education chatsa mehoshü liro, mhasiu meyamia zhükecü. Kekra die pie pethakecü la thie kepelemia, kemomia kinu zo le di u pethalie vikecü, cha khrüpie, kemeya pie Ukepenuopfü uko tsükecü. Thie technical mission, uko mhatho mhachü kecü kerü chüya di uko a zhü kedipuo chülietuo mo idi le balie vi. Light kechümia rei se mhachülie vi. Dzüpu pipe kechümia zo rei se di mhachülie vi. Thie uko electronics mhanya repair chüyakecüko rei se mhachülie vi. Liecie lirhie chüyakezhamiako rei se mhachülie vikecü. Mistri carpentryko rei se mhachülie vikecü. Morei thie uko fashion designingko nu rei Ukepenuopfü hako rei kiepie mhachülie vikecü puo cha bakecü. Music puo cha meya thor zhükecü uko hako ngu ba. Dimapur nu Yamaha showroom India nu ze kevitho puorei list top 10 nu bakecü. Kekreilamonyü Nagamia kelhou mehoshü liro kikru pete khrie nu musician mia puo, morei miapfü puo baya. Engineering mhatho nu missionary zhapu chülie kevi mhatho zha phizhükecü. Mission mhatho chütuo liro mia pete theology phrü zo morei vi, u mhatho mhachü, u kekie kekreikecü la. Derei mia kro puoe Bible kepethamia chütuo, theology phrü di. Mia kro puoe diekepumia pastormia chütuo. Mia kro puoe hakemhie di puorhi kekrei kekrei u thetse nu Ukepenuopfü zhapu chülie kevi, Ukepenuopfü uko kie ba. No kiu nu Ukepenuopfü zhapu chülie vikecü leya si. Morei no a mha phrüshü, a mhapuorei chülie lhole kecü le di n thuo n pfhü pezü rei baya mo kisi. Derei teigei kedi nu no rei mha kezha chülie kevi, Ukepenuopfü khapie n kelhou gei chüpie ba. No kiüdi a mhatho ba molie, unemployed. A mhatho jülie, mhapuorei kechü jülie kecü puya mu. Ukepenuopfü n se morosuo ba. Dieliekevi zakecü nu thie n se morosuo ba. Mhatho hau nu tuo parkecü michie peya zo, derei sü puo zho zo. Kenoudokecü baya zo, Satan we n bu chülhokecü, parlhokecü, n selie suokecü, die nei nei se di n kepfü kepukecü, Satan we sü puo zho zo, Ukepenuopfü süko pete dukhrü durhopie puo Calvary phi nu n bu kuokelie se di n tsüshütuo. Khriesarüko, bau shierei khriesarüko chie pekreishünyükecü. No mha puo Kepenuopfü la chülie vi zo, chülie vi zo, mu no süla dojü se ba mo mega. Ukepenuopfü tsiedo rei n kie ba zo. No puo pfhe rünyüya mo mesi. Niepuu pfhe rünyüshü phicie. Niepuu n kiepie puo mission lie nu chükeba. N bu nu puo zhapumia chütuo kecü, dieliekevi zakecü nu tuoshütuo kecü, puo la lhoukecü nu n kelhou pete se di puo zhapu chütuo rei, puotei kro puo nu n bu vo di zhapu chütuo rei, Niepuu sünu n kie ba zo. No süla nu dojü se baya mo mesi. Jona kelhou uko puo dze phrüpie kezashü. Ukepenuopfü pfhe si tuo zo shierei, yalie mo di puo Ukepenuopfü die ze nu ba lho di, puothuo puo kru puo nu ta vo di zapra chükelie. Kesia tie nunu Ukepenuopfü ketsi kevi kekhrie ngukemezhieu la nu, ngukemezhie ngu lalie di, puo bu kijü nu khuo bu puo melou lakeshü la motuo kecü sie, puo puo kelhou thela chüta zo. Ukepenuopfü pfhe si liro, u nou bu khrü reta hie ke. Uko themia kekra ba, uko kiüdi, uko mission lie se die puo kebako la, uko missionary pfhü pezhütatuo ga. English teacher la kiüdi themia pfhü pezhütatuo ga. BA chülie di kepetha chüketuo la uko kiüdi themia pfhü pezhütatuo ga. Themia ketsapfü puo uko BA chülie di ba mo. PhD chülie di ba mo. Medical doctor chülie di bakecü ba thor-e. No teicie kenie, teicie se rei phi, uko lieko nu zhapu chüshülie vi mo me ga. Nurse chükelie ba phi. Puotei kroyo puo, n kelhou peteu nu, teicie puo kenie se die pengou rei se, Ukepenuopfü tsüshülie lho me. Niepuu we pushüta zo, a uko ketsepie kijü nu chüshüwate. A uko ketsepie kijü nu chüshüwate. Kho tezou nu zo shierei, liecielie rhie chü, tezie chü di Ukepenuopfü zhapu chülie kevi, rünuo kro phi zhü zo. Philang lakso nu zo shierei, mhatho mhachü chülie kevi ba zo. Hakemhie di kijüu mehoshü liro thie, Ukepenuopfü zhapu chülie kevi. U thuo u debi puo kinu, Ukepenuopfü u kieya. U debi puo, we chülie kevi puo kinu, Ukepenuopfü u kieya. Kijüu we thie, kam kevi, keza keviu pfhü zhü zo. Derei Ukepenuopfü uko kekieu we, mia keza derei motalie vi zo. Mia therhu derei u kemo mhietalie vi zo. Derei puo zha khrakrei u Niepuu sü se di uko tsüzoketuo, Niepuu we uko ki puya. Kepu sie pu rei parkecü hau rü mo. Derei Ukepenuopfü pfhe siya liro thepfulie khe. Kepeleu se di thepfulie khe. A ki ba, a tuoshütuo. A bu kirapuo Niepuu zhapu chülie vi ga. Ukepenuopfü kehou chü rei, tsiedo, uko rüchü ba zo. Mia kro puo morei mia kro puo kie rüchü ba zo. Kho peso nu mehoshü liro, khriesarüko kra za batuo, mia 200 keu batuo. Kira mehoshü liro uko kerei ba, khriesarümia rei kemomia rei ba. Khriesarüko parlie liro, mia krünuoko, phichümiako, kehou, süko chü kethepfushüliekevi. Sükirüka nu lievi, kecha nu lievi, kekhruohi kekhoya kecha thazhü nu lievi, kehoue n cha thazhütuo, n khruohishütuo, n pfhe dojüpfü ba zo. Derei, parkelie, parkelie, jü bate me? Tuoshüketuo themia ba mo bate me? Themia hacu ha de puo ba di parlie mota liro khunhie puo, Ukepenuopfü, a n kiekeshü nhie, n nie pukeshü nhie, no a pfhe si di, mele mote, tuoshü mote, parlie mokete, parlie mote kecü, Ukepenuopfü se di u ki putuo. Tuo partuo kecü, puo cienha, puo crisis, puo problem. Tsopfü cienha rethorya zo. Derei süe kepushü pu rei Satan do zo. Satan-e u phi kemeshü khashüliekevi de khapie u kevü kebushüya. Derei u phi meshü pekrakuo sü mu thepfukuo, kuokuolieya Ukepenuopfü gei tha liro. Derei u phi kemeshü hako le pezha thorta liro, hakoe kijü thu chüta di, u bu Ukepenuopfü mharhü ngu moketa, Ukepenuopfü chathau ngu moketa, u kelhou nu vorteya. Niepuu, uko kie baya. Jisu n kie ba. Puo Ukepenuopfü puo ketse se di kijü nu, die ze nu cür di, uko la sie di rhei la siekelie kemhie, puo uko ketse la pie kijü ki chükeshü, Ukepenuopfü u kieya, kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova. Tsiedo teiso ha, kerüsuo teiso kekrei puo kemhie kecü puo zo. Themia huo, n pfhe si di ba me a Niepuu, no süko sü khruohi rüchüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, n kehou kezha hau nu, no chü pekruo pethe chü pezhakeshü hau nu, dieliekevi zaketuo la tuoshüketuo, themia bu jütatuo me? No kepelemiako kecha rünyücie, nuonuoko chü kethepfushücie. Kekhriemiako uko tsiedo themia huo, a Niepuu la tuoshütuo, a khashütuo idi ba liro, no thepfu di n dzie hashücie, uko n la keze kecha chütuo. Khriesarümiako sikecü huo ba me? Niepuu n rüchüya liro, no n khapie Niepuu kekie sünu shücie. Theology kephrümia zo morei vi, secular kephrümia, semistry kechümia lie vi, mhatho mhachü kekrei kekreikecü chüya me, Niepuu n se di mhachülie vi we. Kecha thelau chüketa mhodzü sikecü huo baya liro a va puo sa kekieshüya. Niepuu bu n khruoshü di no n dzie hashütuo me? Kecha chülietuo. A Niepuu n pezie we, no nuonuoko khruohi rüchüshüyakezhako la. No hieko rüchü ba zocie Niepuu, dieliekevi zakecümia pese sashücie. Liemere vi zhüte ru, Jisu za nu chaya we. Amen. Ketho kerhei die se kepelemiako chiekeshü Pastor pezie. Thekha tsali, tsie uko keze di tsali khu 359, 359, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. Liemere vi zhüte, peteko ngulie sie thalie di pu chülietuo. No kerhei tsü ka. kezhü ki, a rei tuo sie mehoshü mu. No a ki kepu mhie di, lie mere vishüte, Niepuu dieliemia ketseshücie. Niepuu teisozha vo mhaita sie, hie hanu ba peca lote. Puo tei mepita sie, teisi mhai vorta tie, Maranatha, Maranatha. Niepuu süla dieliekevi rüdi mia tei pekrushücie. No a ki kepu mhie di, lie mere vishüte, süla a bu rei lie yie nu cucie. Süpuonie Niepuu pele mo ro, puo ketso puo ki vorlieta. Puo dze si mo zo liro, puo pelelie rei me, puo moro puo silie vi me. Siro mia puo rei ketseshü mo ro, supuo bu vo puo dze puta. Puo a ki kepu mhie di, lie mere vishüte, süla no dieliemia ketseshücie. Balalie. U kichamia PBC nunu u krütamiako vor di uko keze kekrotho di Niepuu kerüsuo nu keze di zhapu chükelie, uko vorkelie ha ze di Kepenuopfü bu japie u kehou rei tsüshü mu Kepenuopfü bu japie nieko rei mu nieko lietho gei rei shüshükelieu chü thienyü. Puotei sekeshü uko president rei pezie mu Kepenuopfü bu japie n tsüshükelieu chü thienyü. Uko tsie puotei hau nu vor di mhatho pie nie pesekeshü, süko sü nie nei sie di zhapu chükeshüko la kepezie se di peteko pesishüya. Uko kerüsuo tei hau nu mhako mezha pie uko bu menuo di kerüsuo nu keze kekrotholiekevi, ki ketsokeshüko rei mu mha merei kekreikecüko nu rei kekhruohikeshü peteko rei pezie. Tsie uko keze di thekha kecha chülietuo mu thekha kecha nu uko keze di Niepuu u rüchükelie die süko sü se di Niepuu ze kerüchülie mu u kichamia la rei sa keze di kecha chülie mu u nounyü hurei baliro uko süko sü se di uko kecha chülie sidi kehou bu tsikelie chütuowe. N pezie, a Niepuu, no tsiedo ha rei hieko bu keze di n phi nunu, n kerüsuo nu kekrothokelie hau nu, no hieko kelhou nu n kekhrie n kevi se vor di hieko tsokeshü, mu hieko bu n kekhrie sikelie hauha hieko bu se bata mo di, no theja pie hieko kelhou gei keshü, mhaphruo pie hieko kelhou gei keshü, hieko bu n theja sü se n zhapu chüshüliekevi, hieko bu n pfhe n die kerünyü nu keze di zhapu chükelie, rünyü pie hieko chie pfükelie n dieko la n pezie we. No japie n nuonuoko tsüshü di, rünyükelie tsüko mho gei jashü sidi, Niepuu thechü hau nunu parta zo shierei, no hieko rüchü ba di, hieko bu mhaca ki puo kikecü puo nunu n zhapu chülie vi si, sünu n pfhe khoshüliekevi kethepfu khapie no n nuonuoko mia puo kecü tsüshükelie chücie. A Niepuu siro no japie hie kechamia rei tsü mu hie krütamiako ze vor di tsiedo hieko bu keze, hieko kekrotho di n kerüsuo nu kepekrokelie la n pezie. No japie uko rei tsüshü, uko krüta gei rei shüshükelie chücie. Japie uko tsü di, uko se di, mha uko kelhou geinu themia kekra bu n kekhrie n kevi ngu di, n za tshekelie chücie. No japie pie Niepuu merei kekreikecü nunu, mhatho kekreikecü nunu, share di hanunu zhapu chükeshüko shierei, siro mha mezhakeshüko peteko rei tsüshükelie chücie. Niepuu u nei sie di nu, n zhapu chüyakezha hako pete, no japie peteko tsüshükelie chücie. N pezie we Niepuu, no hieko rüchükeshü tuoi di, hieko bu thechü hanunu parta zo shierei, no hieko rüchükeshü, no hieko nu va pemeshü di, hieko bu n pfhe khoshüliekevi, no n theja pie n nuonuoko mia puo kecü tsüshükelie chücie. Mhatho hauha pie, hieko pete peseshü, süla hieko pete rei mhaca puo nunu n zhapu chüliekevi, no n theja pie hieko pete kelhou gei shüshü. Hieko n kinu ngukelie n theja hauha se di, hieko bu khapie n tsü lashüliekevi, se di n zayie la nu mhachü lashüliekevi, no japie n nuonuoko tsüshü mu n nuonuoko mia puo kecü rüchüshü, sidi khroshü di, hieko bu n pfhe khoshükeliemia chü phrecie. Hieko mhatho chükelieko la kethezie pie n tsüya. Kekho ketse cha kekreikecü nu la vota shierei, n kekhrie ngukemezhie nuneu bu peteko ze phre tuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.